É konstruson sivil ki nu sta trabadja, un trabadju dignu, ok? É só pa N fla nhos kel-la, pamodi es sa ta fla tranka sa bazofu, ma N ka sta na kabidal, kel-li kel-la, mi é marketing. Ô, kel-la é ka nu marketing, mo. Múzika ta sai, ta kontinua, N ta fla nha trabadju, ma tudu diamus é nha buska bida ki N sta nel, nha ma. É, ami N ka sta roba ningen, N ka sta furta ningen, mi N sa ta buska nha pon di kada dia. Mi N sta panha kabidal, kabesa friu, ala N ku nha kuza na kosta li, nha bolsa na kosta, ta panha kabidal, fé na Dios, mo, N sta na brinkadeira. Luta ka ta para, nha manu. Oh! Salve família, kel nhos mara punga MC Pícaros Pica, se nhos sabe qual é. Nu sta li na buli gosi é hora di almoço. Ó, nu sta traba nu faze kel-li. Nton, e se você é Pícaros Pica é sem filtro, ta fala kel ki ta pensa. N sen da papo reto, mais um vídeo sobre Tranka Fulha. Tranka Fulha acaba de confirma ma dje ba obra mesmo, sério. Família, é ka desprezo não, família. Pamodi es ta luta pa se sobrevivência. Fama ka sa da, música sa ta da. Nton, kuse ki el ten ki ta fase? El ten ki ta volta se antigu inpregu. Pamodi tranka fulha ka sabe inprendi, el ka sabe organiza, nton el ka invisti dinheru ki el ganha na fama. El da-l so na denti, o atué. Nton gosi li, fama dja kaba, el sta li pa Europa, kuse ki el ten ki ta fase familia? Kuse ki el ten ki ta fase? Roba? El ka ta roba. Djuda-l, N ten serteza ma nhos ka ta djuda-l. Nton kuse ki el ten ki ta fase? El ten ki ta trai pa sustenta se kabesa família. El ta bisti, ta kume, ten família. Ago nhos ta ben kondena-l go. É si família, é si ki ta kontise na mundu ku artista. Rapaz ka ta invisti, ta pensa ma fama é mundu di bobi, ta kume, ta bebe, ta pitasia. Nton, ora ki txiga momentu di realidadi, kai na real, ben na el, el ka invisti nada, el ka progridi nada. Nton, ku se família, el da so na denti, el kume, bebe. Nton família, nton. É si ki ta kontise. Nton, el ten ki ta volta pa obra. Nhu dexa broda, nhu dexa di injuria broda. Tranka fulha é mural, mano. É si. Gosi nos é kunpanheru di trabadju, ba ta ntende un kuza. Bu sa ta ntende kuza? É si, família. Kandu nu konsigi algu na vida, nu ten ki ta invisti un poku pa más tardi nu ben skodje frutu di kel trabadju, kel ki nu invisti. Bu sa ntende un kuza? É na vida nu ten ki ta invisti nen se poku. Nu ganha 50, nu invisti 20, 10, 15. Nu ata invisti manenti pamodi futuramenti nu ka sabe kuse ki ta ben da. Pa múzika é un kuza ki é pa senpri, pamodi fama ta ben ta bai, ta ben ta bai, ti ka você fla-m si Kabu Verdi é un bokadu traisueru, sa ntende? Kantu sta na fama tudu algen ta xupa tranka fulha pila, gosi di algen tudu algen dja kaga nel, pamodi múzika sa ta pega, ma sema dinheru ki youtube sa ta ganha kualker manera pode ta kai un dinheru na konta, senpri ta kai na konta, kila N ten serteza, mas N konsigi ntra tranka fulha, tranka fulha é si. Ka bu dizisti, kontinua ta luta, kontinua ta da bu mural, kontinua ta faze bus múzika, kontinua ta faze bu trabadju pamodi un kualker óra susesu ta torna volta, bu ta intende un kuza? I aves é nisisáriu bu kai pa bu pode da valor, bu ta intende? Aves bu sta la na txon pa odja realidadi pamodi si bu sta sénpri, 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 sénpri na topu bu ka ta odja realidadi ki sta li inbaxu, bu ta intende un kuza? Aves é ka bo, aves Deus ki ta da-u un keda pa odja ma realidadi izisti, bu ta intende un kuza? Bo tenta poi jus na kabesa pa bo odja ma pesoas ta fika sta na bu redor é so pa txupa pila. Nton é isu mano. Ka bu disisti, kontinua ta foka. Sima bu fla, eh, bus manos di antiga ke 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 no. Rapaz talvez ta tenta dau konsedju, tenta pasau vizon. Po na vida, avez ki nu sta na un sertu nivel di vida, un sertus fama, un sertus guita, nu ka ta obi konsedju ki nu ta tenta pasadu, abridu odju, nu ta abridu. Pamodi nu ta pensa ma tudu na nos volta é fásil, é easy. Ba ta konsigi money easy, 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 tudu easy. Bu ta atxa ma é fásil, alvês é ka fásil, alvês é difísil bu konsigi kel kuza, bu sa intende? Mas, otu algen, mas pa bo sô tãu fásil, bo sa da un xou, sa perde 200 kontu, 300 kontu, enkuantu ki otus pesoas ta leba 10, 15 mês, 3 mês pa pega kel dinheru, ba ta intende kuza? Ma bo pasa easy, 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 ma si é realidadi ki ta sta ta kontise ka so na Kabu Verdi, na mundu interu, ten montis artista, monti futebolista, montis atletas ki ganha milhons, milhons, milhons di dólaris ki oji sa ta trabadja, sa ta ki kaba tudu mano, pamodi es ka tevi un kapasidadi di invisti, di produzi, di faze pesoas trabadja pa el, di faze money trabadja pa el, ba ta intende un kuza? Nton é kila ki ta kontise na ramus muzikal. Tranka Fulha ka ta ser primeru artista kabuverdianu ki fali, dja tive muntis ki foba. Nton, e povu pa fadja kota, fadja kota bo nha manu. E si, povu ki ta labantau, povu ki ta pô kai. Kila é pa tene kabesa, vizon abertu manu. Bu sta na Fransa gosi li, rakatxa kadera bu obra, rakatxa kadera bu trabadja, rakatxa kadera bu faze muzika. Pamodi si bu ka faze muzika pa bu ta panha susesu, pa djo bai nha manu. Pô nun muzika ku sta fla. Pode ser ki é Marte ki Tranka Fulha sta faze ku kel múzika Ratxa Papaia. Pô, Tranka Fulha, dinheru ki Tranka Fulha dja ganha na múzika. Tranka Fulha nse tinha un rei di xon na praia tra dinheru. Bo ta intende un kuza, un rei di xon ben konpodu, top, ta aluga tudu mês, ta pese 30, 40 kontu, ô un primeru andar. Tranka Fulha ganha más di 10 mil kontu, 20 mil kontu ku múzika, serteza, ta se kumesa. Bo ta intende un kuza, undi kel dinheru bai? Duvidozu. Nton, mano, nada kontra, ami tudu a favor pa e luta, pa e konkista. Pa mi N gosta odja kriolu ma mi tudu ta konkista, joven moda mi tudu ta progridi na vida, bu ntende? Pur isu nu ta kre odja kunpanheru ben, nos tudu ta kre odja kunpanheru dretu, mano, bu ta ntende kuzê? N ka ta ben fla, mano, ah, N sta ben kondena, nau, é si, mano, ka pode ten vergonha di bu situason atual, bu ka pode ten vergonha di bu vida, kel ki bo sta ta vive. Mi N ka pode ben vive na un mar di mintira, sin saber ma N ka ten kel vida la, ba te. Mi ka pode ben fla, pungu é riku, pungu é riku i pungu é ka riku, mano. Você entende? N ka ta ben konfundi ku nha realidadi, mano. Ei, N sta ben un sidadi, mi nen ka konxe kel kóli dretu, ami sen buska kusa kume, yo. Dja N kume, ma ka farta-m. Sen buska kusa kume otra bes. Ba ta ntende kusa? I. N ka pode konfundi ku nha realidadi, N ka pode mostra un realidadi ki mi N ka ta vive, mano. Ami N ta vive pungu sima N ta fla, mi si mostra ma N ta vive kel vida pa N ta vive-l, mano. Bo ta ntende un kuza? Tranka fulha ka pode mostra un vida ki el ta vive di star, kel e ka ten ka txotxu. Bo ta ntende un kuza? Ma ti inda sta na kel hype, sta na Paris, sta na Nice, ta ba ginásio, vida boa. Mano, é si, mano. Bo ta ntende un kuza? I kel-li ta sirbi izenplus pa novus artistas, pa novus jugadoris, pa novus atleta, pa novus youtuber komu mi. Komu nos tudu pa nu odja ma mar, ma vida é ka mar di rosa, sa ntende? Pa nu trabadja, pa nu invisti. Yo, mi é bon na gasta dinheru, mi é bon na vivi nhas vida loka tanbe. Sabes komu ki é? Nos é joven, mano, nu ten ki ta vivi. Nos nunka tinha kuazi nada, abe nu sta konsigi algun dinherinhu, nu sta konsigi alguns kuzinha. Nu ta kre sta bazofu, xerozu, bon drip, bon sena, ba ta ntende un kuza? É isu ki nos ki ta faze-nu alimenta, ba ta ntende un kuza? I N ta spera ma tranka fulha tudu ta da volta pa sima. Mano, ba obra, ko ten un ko ten vergonha, sida di ba obra, ba obra, mano. Sa xinti li si singara kel papu li, bu ntende? Ka bu xinti vergonha di ba obra, si pesoas tenta pô-u pa baxu, ignora, kontinua ta sigi en frenti. Kela ki é inportanti, mano, sigi en frenti, kontinua ta progridi, kontinua ta trabadja, pamodi nada é ka inposível, mano, bu ntende un kuza? Alvês bu ten ki da un keda pa bu pode subi más altu, ok? Ora ki bu da un keda, bu ta prende lison, bu ta prende trabadju, bu ta prende organiza, bu ta prende mostra forsa di vontadi, bu ta toma otu atitudi i otu lison. Má si dja era dos bes, tres bes, kuatu bes, sinku bes, é burisa, mano. Bu ta intende un kuza? I, mano, nos tudu nu ten ki trabadja, nu luta pamodi Pesoas kre odja-nu na disgrasa mesmu, ntende? Ora ki pesoas odja-u na disgrasa, pesoas ta ri di bo, ta faze trosa di bo, ta tenta umilha-u. Pesoas ka kre odja-u ta progridi realmenti, ba ta ntende kuza? Abo ten ki ta faze bus kóre, ten ki ta faze bus kaminhada, ten ki ta faze bus lutas. Kóre tras di bu susésu, mano. Kóre tras di bu susésu di bo ku bo, bu djuda bu kabésa progridi. Tranka Fulha nomis ki ten stadu da txeu relevansia na múzikas di Kabu Verdi, na indústria di múzika di Kabu Verdi, é un di kes primerus MC a konkista 1 milhon, 2 milhon na YouTube. Nton oji en dia ka sa ta da más, mas tanbe ka sa faze pa da más. É ka ten stadu ta foka realmenti na múzikas ki ten stadu ta da susésu. Tranka Fulha, bu bu diskubri ramedi kornu, gosi ten ki ta diskubri ramedi kaba obra. É kel-la, ma bu ten ki ta diskubri remedi ka ba obra, bu ten ki ta inventa, progridi, dexa mural pa la, ok. Famada, família, kel nhas manu pun MC pika dus pika sen filtru, kontiúdu di nhos ki nu ta traze, nu sabe kual é, nu sta djuntu, ka pode dizisti, foku, forsa i fé, 3F na kaza, é nos, fui! É konstituson sivil ki nu sta trabadja, un trabadju dignu, ok. É so pa N fla nhos kel-la. Pamodi es sa ta fla tranka sa bazofu ma N ka sta na kabidal kel kel-la mi é marketing. Yo, kel-la é ka nu marketing mo. Múzika ta seita kontinua, N ta fla nha trabadju ma tudu diamus. Na nha buska bida ki N sta nel nha ma. Eh, ami N ka sta roba ninhan, N ka sta furta ninhan, mi N sa ta buska nha pon di kada dia. Mi N sta ba nha kabidal, kabesa frua la N ku nha kuza na kosta li, nha bolsa na kosta, ta panha kabidal, fé na Dios mo, N sta na un kadera. Luta ka ta para nha manu.